Regarde autour de toi, frère, sœur. Le monde court après les apparences. Chacun veut briller, chacun veut être premier. Mais au milieu de tout ce bruit, Dieu cherche encore un cœur humble, un cœur semblable à celui de Jésus-Christ. Jésus, le Fils de Dieu, aurait pu choisir la gloire du ciel, mais il a choisi la croix. Il aurait pu exiger d'être servi, mais il a choisi de servir. Il aurait pu condamner, mais il a choisi de pardonner. Aujourd'hui, le Seigneur te parle. Il te dit, « Mon enfant, fais de mon fils ton modèle. Ne cherche pas à impressionner, cherche à aimer. Ne cherche pas à dominer, cherche à servir. Ne cherche pas à briller devant les hommes, mais à être approuvé par moi. Car la vraie grandeur ne se trouve pas dans la compétition, mais dans la compassion. Elle ne se trouve pas dans la puissance, mais dans l'obéissance. Et celui qui choisit le chemin de Jésus trouve la paix, la force et la gloire que le monde ne peut offrir. Aujourd'hui, Dieu veut restaurer ton cœur, tes relations, tes pensées. Il veut te ramener à l'essentiel, ressembler à Jésus, avoir son attitude, son humilité, sa douceur, sa fidélité. Alors écoute bien, ce message n'est pas un hasard. Dieu veut te transformer à l'image de son Fils, pas demain, pas plus tard, mais aujourd'hui. Prions le Seigneur. Ô Père éternel, nous venons maintenant devant ton trône de grâce avec un cœur rempli de gratitude, car tu es le Dieu qui entend, qui délivre et qui élève ceux qui s'abandonnent à toi. Merci pour le souffle de vie, merci pour la protection invisible de chaque nuit, merci pour la paix qui demeure même au milieu des tempêtes. Seigneur, nous t'offrons toute notre reconnaissance pour les victoires déjà obtenues, pour les batailles dont tu nous as tirés sans que nous le sachions, et pour les bénédictions qui nous attendent encore dans l'avenir. Nous proclamons que nos familles sont scellées dans le sang précieux de Jésus-Christ, et qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Éternel, répands tes bénédictions comme une pluie abondante sur nos foyers. Bénis nos enfants afin qu'ils marchent dans la sagesse et la crainte de ton nom. Bénis les parents afin que leurs paroles et leurs actions soient des semences de foi, d'amour et de lumière. Bénis nos maisons afin qu'elles soient des refuges de paix où ton Esprit Saint demeure, comme un feu ardent, qui éclaire et qui réchauffe. Seigneur, que nos vies deviennent des ruisseaux d'eau vive pour rafraîchir ceux qui sont fatigués, que nos mains soient des instruments de bénédiction et que nos paroles soient des flambeaux qui chassent les ténèbres. Nous appelons sur nos familles, nos cités et nos nations une onction nouvelle, celle qui brise les joues, qui restaure les cœurs et qui ouvre des portes fermées. Dans la puissance de ton saint nom, nous prophétisons que la joie remplacera la tristesse, que la guérison remplacera la maladie, que l'espérance remplacera le désespoir, et que ton règne de lumière couvrira la terre comme les eaux couvrent la mer. Seigneur, reçois l'honneur, la louange et la gloire, car toi seul es digne, toi seul règnes à jamais. Nous scellons cette prière dans le nom puissant de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Roi. Amen. Bien-aimé, dans le Seigneur, as-tu déjà pensé que ton engagement envers Dieu pouvait être la clé du salut de toute ta famille? Oui, ta fidélité, tes prières, ton service, même tes larmes, ne sont jamais vains aux yeux de Dieu. Ce message d'aujourd'hui est une révélation, une lumière pour ceux qui se battent pour leurs proches, pour leurs enfants, pour leur maison. Dieu te dit, par ton service à Dieu, tu pourras sauver ta famille. Alors, reste jusqu'à la fin, car aujourd'hui, le Seigneur va te montrer comment ton obéissance peut devenir une source de bénédiction générationnelle. La personne qui respecte le Seigneur est en sécurité, car il protège ses enfants. Quel puissant mystère! Quand tu marches dans la crainte de Dieu, ce n'est pas seulement ta vie qui est gardée, c'est toute ta descendance. Ton service devient un bouclier invisible, un parapluie de lumière qui couvre ton foyer.
Crois au Seigneur Jésus, et tu seras sauvé, toi et ta famille. Dieu ne se limite pas à toi. Il regarde ta maison entière. Ta foi a le pouvoir de déclencher un effet en chaîne de salut et de restauration dans ta lignée. Peut-être que ta famille ne prie pas encore. Peut-être qu'ils ne comprennent pas ton zèle ou tes sacrifices. Mais écoute, ton service silencieux est une semence spirituelle, et cette semence portera du fruit, tôt ou tard. Souviens-toi de Noé, un seul homme juste, et Dieu a sauvé toute sa maison. Souviens-toi d'Abraham, à cause de lui, Isaac et Jacob ont été bénis. Souviens-toi d'Obé, Édom, simplement parce qu'il a accueilli la présence de Dieu chez lui. Toute sa maison a prospéré. Quand tu dis comme Josué, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel », tu scelles un pacte divin avec Dieu pour ta famille. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, et humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Mérina, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans j'eus cette race en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Seigneur Tout-Puissant, nous venons à toi avec joie et reconnaissance. Tu es le rocher de notre salut, le Créateur de la terre et de la mer. Devant toi nous fléchissons les genoux et nous élevons nos voix en louange. Ne permets pas que nos cœurs s'endurcissent, mais rends-les sensibles à ta parole. Conduis-nous comme ton troupeau, guide nos pas dans tes voies, et accorde-nous d'entrer dans ton repos, dans la paix et la fidélité. Béni sois-tu, Éternel, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, dès ma jeunesse, j'ai connu la lutte, les blessures de la vie et la dureté des hommes. Bien des fois, l'ennemi a levé sa main contre moi, et les épreuves m'ont marqué comme un champ labouré. Mais toi, Seigneur, tu ne m'as jamais abandonné. Tu as été ma force quand tout semblait perdu, ma lumière quand les ténèbres m'enveloppaient, et ma consolation quand les larmes coulaient en secret. Tu as défait les liens de mes oppresseurs, tu as brisé les cordes du mal qui voulait m'enchaîner. Éternel, toi qui es juste et fidèle, je lève mes yeux vers toi avec reconnaissance. Les hommes peuvent me haïr, me rejeter ou comploter contre moi, mais ils ne peuvent détruire l'œuvre que tu as commencée en moi. Tu m'as gardé debout au milieu de la tempête, et même quand les blessures saignaient, ton souffle me redonnait la vie. Car tu es le Dieu qui rachète, le Dieu qui relève, le Dieu qui change la douleur en victoire. Seigneur, que ceux qui s'élèvent contre ton peuple soient confondus et couverts de honte. Ne permets pas que la haine et la méchanceté triomphent sur ceux qui marchent dans la vérité. Comme l'herbe sur les toits, que leurs plants se dessèchent avant de fleurir, et que leur langue soit réduite au silence. Toi seul, Seigneur, es le juge parfait. C'est entre tes mains que je remets mes combats, car ta justice ne faillit jamais. Dieu de miséricorde, donne-moi un cœur patient dans la douleur, et une âme ferme dans l'espérance. Apprends-moi à prier au lieu de maudire, à bénir même ceux qui me blessent, et à marcher humblement dans tes voies. Fais de mes cicatrices un témoignage de ta gloire, et de mes luttes une source de foi pour ceux qui me regardent. Que je ne sois pas seulement délivré, mais aussi transformé, afin de refléter ton amour et ta puissance dans ma vie. Ô Seigneur, toi qui as soutenu Israël malgré toutes ses afflictions, soutiens-moi aussi dans mes jours d'épreuve. Quand la fatigue s'installe et que mes forces faiblissent, rappelle-moi que tes promesses sont éternelles. Fais refleurir mon âme, restaure ma joie, et donne-moi la paix que le monde ne peut donner.
Que ma bouche proclame ton nom de génération en génération, et que ma vie témoigne de ton incomparable fidélité. Amen.